Хьо кхера ма кхера, ва майра ва дог. Хьо духа ма духа, ва кура ва Ассаламу Ӏалайкум, мехкахой. Кхоана, 23-ча феврале, 2019-ча шера, 75 шу доал вай къам, деррига къам, зӀамига вар, воккха вар къоаставеш, къизача Ӏаьдало мехках даьха, депортаци дахийта. 75 шу доал цу Ӏаьржача ден кхоана. ГӀалгӀай къаман миннат цу гӀулакха кхоана Наьсаре митинг еш я. Вай музей кӀа, мемориал памяти и славы оал цунах. Из митинг дӀайолалу 10-ча 8 сахьат яьлча кхоана Ӏуйра. Совет тейпов ингушского народа, гӀалгӀай къаман тайпан совето цигача дакъа лаца лаьрхӀад. Къаман Ӏаьржа ди да из, Ӏаьдала Ӏаьржа ди дац. Цудухьа оаха дех къамангара, кхоана хьаара даьле, из ди вайна диц ца денна доацилга а, дӀахо дицлургдоацилга дӀахайта деза вай деррига дунен. Кхы вай къамаца из мо хӀама де гӀертача мегаргдоацилга дӀахайта деза вай. Цу деношка, цу шерашка мел байнача гӀалгӀашта тӀера, бусалба наха тӀера дуӀаш дича бакъахьа да вай кхоана. Хьаара Дала гӀалгӀай къам кхоана цу митинге. Митинг вай я, вай къаман министерство еш я, шоашта еш яц, къаман еш я. Вай а дакъа доал цу мероприятех. Вай из дакъа доаллилга дӀахайта а деза. Ӏаьдала болхлой казённи оазонца къаман дегачара цӀена оаз хазийта вай кхоана Наьсаре аренашкахь. Хьаара довла, тхона йисте хила, тхоца хила, къамаца хила. Дала аьттув боаккхалба вай. ГӀалгӀай къаман тайпай совет.